Dwi am bregethu ail ran pregeth bore dydd Sul dwytha. Nes I dorri hi'n 2 ran. A hon ydy'r olaf ar actau 2. Dyma'r 3 pregeth. Maen nhw ar gael ar YouTube. Maen nhw hefyd ar gael ar SoundCloud. A hefyd ar wefan y pod sydd yn cynnwys podlediadau Cymraeg. Fedrwch chi lawrlwytho nhw i'ch teleffon. Ac os da chi'n jocio neu gwneud yr ardd neu cael panad, allwch chi wrando ar y podlediadau Ebenezer. A maen nhw'n mynd yn ôl blynyddoedd erbyn hyn, dwi'n credu, Tudur di'r arbenigwr, ar y ffôn, neu os da chi'n mynd I gerdded, mi allwch chi wrando. A dyma y 3 pregeth, 2 bregeth wedi bod ar actau 2. Mae yna 3 paragraff yn actau 2. Cynnwrf yr ysbryd glân yn dod tân a gwynt nerthol. Fedra ni fynd nôl i'r sleid yna, lliwgar yna. Be sy'n union ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost, dyfodiad yr ysbryd glân. Yna, yn yr ail paragraff, mae yna ddatganiad, Pedr yn anerch y breges gyntaf yn y cyfnod Cristnogol. A Pedr yn cyhoeddi y newyddion da yn Iesu Grist. A phobl yn ymateb i'r neges. Pa beth a wnawn frodyr? Ydy farhewch ac fe'ch bedyddir yn enw'r Iesu ac fe gewch faddeuant pechodau oedd yr atab ynde. Ac yna bore dydd Sul dwytha, hanner pregeth, da chi'n deud yn y de yma, tocyn weithio ydych? Na cetyn da chi'n deud? Cetyn am ddarn bach o rhywbeth? Cetyn o fara? O cetyn pregas oedd I bore dydd Sul dwytha. A mae rai cetyn I ni, oedd chi'n smocio yn y gogledd, o'ch chi'n fawr? Ond cetyn yn y de, darn bach. Yr ail ran sydd ar dylanwad yr ysbryd glân, sef y paragraff ola, a da ni'n cael disgrifiad o nodweddion eglwys wedi llenwi hefo'r ysbryd, yr eglwys fora, y Cristnogion cyntaf ar dan yn llawn brwdfrydedd I fod yn gorff Crist. Dyna pam nes I dewis y darlleniad. Ac mae'r ysbryd glân yn dylanwadu arnyn nhw. Darin ni edrych ar 2 o'r nodweddion, 2 o'r nodweddion Sul dwytha, cyfarwyddyd a cymdeithas. Chi'n cofio oedden nhw'n dysgu wrth draed yr apostolion. Bod o'n nodwedd o'r eglwys I bod nhw'n barod I ddysgu am Iesu Grist. Ar hyn oedd yr apostolion yn ddysgu iddyn nhw. Ac yna mae dysgidiaeth yr apostolion, yr Iesu, proffwydi, yn y Beibl I ni, I barhau hefo hynny. Ac yna cymdeithas, y koinonia yma, cymdeithas yr ysbryd. Ac o'n i'n ceisio pwysleisio'r ymdeimlad o, fel oedd yn y darlleniad yn den 1 Corinthiaid 12, nid chi a fi ydy'r eglwys, ond ni. Nid ti a fi ydy'r eglwys, ond ni. Nid nhw a ni ydy'r eglwys, ond ni. Nifer o aelodau mewn un corff. A mae gan bob aelod I le, a'i waith, a'i ddawn I gyfrannu ac I adeiladu corff Crist. Ni ydy Ebenezer. Nid chi a fi, ond hefo'n gilydd. Yr ymdeimlad na, dwi'n meddwl bod fi wedi defnyddio'r gair perchnogaeth I drio cyfleu y peth. Perchnogaeth ydy bod chi'n ymwybodol bod da chi'n gallu hawlio rhywbeth mewn perchnogaeth. Ond eto mae ganddo chi gyfrifoldeb o fewn I berchnogaeth. Ac felly mewn eglwys. Heddiw yma, da ni am aros hefo C. Felly mae yna 5 C yn y breges yma. Rhwng cetyn 1 wythnos dwytha, cetyn 2 wythnos yma. Chi'n cofio'r gan Sawl Ec sydd yn Nghriciaeth gan y dyniadon ynfyd Hil Felyn Tesog. Sawl Ec. Dad y band yna. Wel, Sawl Ec sydd mewn preges ydy'r cwestiwn. A'r atab I chi ydy, mae yna 5 ec yn y breges yma. A'r 3
yn yr ail getyn ydy caredigrwydd, clodfori a chenhadu. A dyma'r adnodau, dwi'n cael y 3 phen yna allan ohonyn nhw. Ar y sleid nesaf, tudur os fedri di. Yma ni. Chi'n cofio, oedden nhw'n dyma barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion, roedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu heiddo a'i meddiannau a'i rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen bob un. Rhan ta dwi'n aros yma yna, oherwydd yr darlun sydd yn cael ei gyflwyno o'r eglwys fore ydy o ofal dros ei gilydd. A dyna pam dwi'n defnyddio'r gair caredigrwydd. Ond mae yna reswm arall hefyd. Oherwydd, oedden ni sôn am koinonia eiliad yn ôl, sef y gair Groeg sydd yn y paragraff yma am y gymdeithas. Ond yr un gwreiddyn sydd y gair Groeg, caredigrwydd, a sydd i koinonia. Ac felly mae'r syniad bod cymdeithas a bod caredigrwydd yn y gymuned yn nghlwm yn ei gilydd. Fel mae Cristnogion, oherwydd i bod nhw'n dilyn Iesu Grist, un o'i nodweddion naturiol nhw ydy caredigrwydd a heilioni a gofal dros ei gilydd a pharodrwydd i gynorthwyo. A mae o weld yn y paragraff yma, oherwydd mi oedd y Cristnogion cynnar yn teimlo'r angen i werthu peth o'i heiddo mwyn helpu'r bobl hynny oedd mewn angen, a'i rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. Felly oedden nhw'n ystyried eu hunan fel cymuned arbennig, a bod ganddyn nhw gyfrifoldeb at y bobl oedd mewn angen o fewn i'r gynulleidfa ac i'r gymuned honno o gredinwyr. A mae hwn yn rhywbeth da ni'n gorfod i feithrin a sylweddoli fod o'n allweddol mewn bywyd eglwys. Ac mewn cyd-destun dinesig, da ni'n gorfod gweithio arno fo'n gyson o flwyddyn i flwyddyn, oherwydd bod ni'n byw bywydau y digyswllt yn aml iawn. Mae yna bobl o ddinas Powys, a Machen, ac Eglwys Newydd, a Rhywbeina, a lle arall, gwahanol ardaloedd yn does, sydd rhai milltiroedd oddi wrth ei gilydd. Mae rhaid ni weithio ar yr elfen yma o gymdeithas yr eglwys. Mae fod yn nodwedd y caredigrwydd a'r heilioni o fewn i gymuned Gristnogol. Mae o hefyd, wrth gwrs, da ni'n gweld yn y penodau nesaf o lyfr yr actau, fel yr oedd yr heilioni a'r cariad a'r gofal yma hefyd, yn ymestyn tuag at y gymuned yn fwy cyffredinol. Oedden ni trafod yn yr ysgol Sul bora yma, Pedr yn iachau y gŵr cloff wrth borth prydferth y deml. Dyn tlawd anabal. A dyma Pedr a Ioan yn troi ato fo ac yn ei gynorthwyo. Arian a gair nid oes gennyf, ond yr hyn sydd gennyf, hynny yr wyf yn ei roddi ti, yn enw Iesu o Nazareth, cod a cherdda. Felly mae'r caredigrwydd yma yn ehangach hefyd yn dydi, o fewn i'n cymuned. Byddai'n dod nôl at hwn yn y munud hefyd, hefo y pwynt olaf yn y bregath, sef cenhadu. Ambell tro fyddai yn rhyw fath o ddigaloni wrth feddwl am genedl y Cymru. A fyddai'n gofyn i Dduw, pam bod chdi di'n gwneud i yng Ngweinidog yn y genedl yma? Pam allwn ni fod wedi bod yn Ngweinidog mewn cenedl arall? Cos mae bob dim da ni'n wneud, mae'n frwydr. Brwydr i gadw pethau i mynd. Brwydr i gadw'r geiriau yma sydd ar yng ngwefusau fi yn fyw ar gyfer y cenedlaethau sydd yn dod. A mae'n ymddangos weithiau yn y cylchoedd Cristnogol bod pethau'n mynd rhwng y cwn a'r brain, achosion yn cau, ribyd i res, adroddiadau gyn undeb yr annibynwyr, presbyteriad, bedyddwyr, bod achosion yn dod i ben a fod capeli yn cau, ddica
bob blwyddyn yn hanes ni erbyn hyn. Pobl yn trin arglwydd y bydysawd Iesu Grist fel joc, yn dirmygu i efengil o, yn defnyddio ei enw fo fel rheg, heb unrhyw gydwybod o gwbl. Yn chwerthin am ben yn gorffennol Cristnogol ni. Maen nhw wedi bod yn trafod cwricilwm hanes ysgolion. Bydd John yn gwybod am hyn. Hanes ysgolion Cymru yn ddiweddar. Ac fel hanesydd Cristnogol, dwi'n gofyn, lle mae'r hanes Cristnogol Cymraeg yn yr cwricilwm hanes cenedlaethol? Oherwydd mae'n dalp mawr o hanes cenedl y Cymru. Bydwch yn sôn am hwnnw. Dydy o ddim yn berthnasol erbyn hyn. Os gan Cristnogaeth na'r hyn ddigwyddodd yn gorffennol ni, ddim byd i wneud hefo'n presennol ni. Eisiau sôn am ryw Cristnogaeth hanesyddol. A wedyn ar ôl i mi fwrw mol mewn gweddi ger bron Duw, dwi'n dechrau meddwl, a diolch i'r arglwydd bod o mae di rhoi ysbryd positif i fi. Nid brolio dwi, ond diolch i'r drefn dwi'n dweud yn aml iawn. Mi fyddai'n cofio am rym rhyfeddol a trawsnewidiol efengil Iesu Grist. A nid dyma'r tro cyntaf i genedl y Cymru fod mewn sefyllfa fel hon. Chi'n bod ystadegyn hanesyddol llichiatach i tangent. Chi'n bod faint o bobl oedd yn byw yng Nghymru 1800? 500,000 oedd poblogaeth Cymru 1850. 1850. 500,000. Da chi'n bod faint o siaradwyr Cymraeg sydd heddiw? Chydig mwy na 500,000. Felly mae yna fwy o siaradwyr Cymraeg heddiw o ran nifer yng Nghymru nag oedd 1850. Ond bod y canran lawer iawn yn llai. Pan dwi'n meddwl am rym yr efengil, a'r modd yma Duw yn gallu newid bywyda pobl a newid y cymdeithas, mae rhywun yn sylweddoli beth ydy angen Cymru heddiw yma. Wel, yn sylfaenol, maen nhw angen Iesu Grist. Mae'n cenedl ni angen newyddion da am gariad Duw. Beth ydy'r ateb i ddryswch yn cymdeithas ni? Wel, gai awgrymu yn gry Iesu Grist. Be ydy'r ateb i dristwch a digalondi damal sydd yn bwrw pobl? Gai awgrymu Iesu Grist. Be ydy'r ateb i rwystredigaetha pobl a diffyg ystyr i bywyda nhw? Gai awgrymu chi prynhawn ma Iesu Grist. Be ydy'r ateb i'r gwrthdaro a'r casineb sydd yn digwydd yn cymdeithas ni, a'r diffyg heddwch? Gai awgrymu Iesu Grist. Be ydy'r ateb i'r hiliaeth a bod pobl ddim yn gallu parchu a gweld gwerth yn ei gilydd fel trigolion? Gai awgrymu chi Iesu Grist a'r efengil a'r newyddion da. Ond da ni mor wan yn dydan. Da ni mor aneffeithiol. A da ni'n teimlo dos neb yn gwrando arna ni bellach. Ond y ffaith syfrdanol ydy, diolch yn dibynnu arna ni. Dydy llwyddiant yr eglwys na pwy sy'n dod i'r gredu ddim yn dibynnu arna ni. Gwaith Duw ydy hwn drwy'r ysbryd glân. A dyma da ni'n gweld yn actau 2. Ac fe ddeuwn ni at hwnna mewn eiliad rwan. A mae hyn yn fendigedig hefo'r eglwys. Dydy'r eglwys corff Crist ddim yn seiliedig ar ddiddordeb cyffredinol. Dydy o ddim yn seiliedig ar wneud elw a carian. Dydy o ddim yn seiliedig ar hunanles. Dydy o ddim yn seiliedig ar safbwynt gwleidyddol. Mae'n seiliedig ar gariad Duw yn Iesu Grist. A dyna sut da ni'n gallu bod yn galonogol ac yn bositif ac yn hyderus wrth edrych ymlaen. Cariad, mae rhaid i ni i feithrin.
Wedyn yn sydyn, yr ail beth ydy clodfori. A nes i ddefnyddio'r gair yma oherwydd un o nodweddion yr Eglwys Fore oedd i bod nhw'n addoli yn gyson. Wel, bob dydd mae'n deud yn yr adnodau yma, ynde. Oedden nhw'n dod at ei gilydd, bob dydd yn ddyddiol, yn y deml ac yn hartrefi i gilydd. Ac mor bwysig ydy addoliad. Yr hyn da ni'n neud yma heddiw, oherwydd bod Duw yn heiddi'r mawl, oherwydd yn bod ni angen mynegu ymoli i'n criwr ni. A mae addoliad Cristnogol cyhoeddus ac yn bersonol yn bwysig. Da chi'n gweld yn y fan yma, maen nhw yn deml a maen nhw yn eu cartrefi, yn eu tai. Mae'r ddwy elfen, maen nhw'n dod at ei gilydd yn gynulleidfa a maen nhw'n arfer ac yn addoli yn eu cartrefi eu hunan. A mae hwn yn beth pwysig ynde, fod Cristnogaeth yn ffydd yn teuluodd ni hefyd. Nid yn unig yn rhywbeth da ni'n neud yn cartra, yn capeli, ond rhywbeth sydd yn cartrefi ni hefyd. Ac oedd hwn yn bwyslais mor gry gan yn cyn-deidia, cyn-einia ni yn y ffydd. Fel i bod nhw'n cynnal cyfarfodydd yn hau i gilydd. Oedd Michael D. Jones, oedd o'n weinidog yn y de cyn mynd i Llanuwchlyn. Ac oedd o'n gwneud pwynt o cynnal cyfarfodydd pregethu yn hau aelodau mewn ffermydd a tyddynod yn ogystal â'r capel. O'n i darllen cofiant dyn o'r enw, dyn doniol a lliwgar o'r enw David Williams troed $3 1810 ymlaen. A mae'n deud yn ei gofiant, o mae'n un o'r cofiannau difyr, mae'n lot o'r ei rybys yn y 14th ganrif ar 15, sy'n ddiflas, sydd yn ddiglem a sydd yn ddigyfeiriad. Mae'n rei da am weinidogion, a mae hwn yn un ohonyn nhw. A dyma mae'n dweud am David Williams troed $3. Ni wna'i Mr Williams ymfoddloni a'r bregethu yn sabothol ac yn y capeli yn unig, ond pregethau ar nosweithiau eraill mewn aneddau. Yr oedd ganddo rai o'r cyfryw i bregethu yn rheolaidd ynddynt yn y gwahanol ardaloedd, cyn bod yr arferiad o gynnal addoliad hwyrol yn yr addoldau. So ar ddechrau'r 14th ganrif ar 15, un oedfa oedd yr eglwysi yn ei gynnal. Wedyn datblygodd 2 oedfa yn yn heglwysi ni. Ond be oedd David Williams yn neud oedd mynd i 2 pobl i gynnal oedfa. Hefo'r teulu, efo'r gweision fferm. Ni flinau un amser ar bregethu nos na dydd. Nid oes llawer o aneddau o ddyffryn cleirwen a chwm tywi i ferthu'r cynnog ac o bylchau a blaenau sir Gaerfyrddin i'r afon Wy, o'r palas i'r Luest y Bugail, na fi yn pregethu ynddynt ar i'w achlysur. A mae troi $3 wrth ymyl Llandrindod yn y wlad, diolch yn bell o Landrindod. Pwyslais ar mae Cristnogaeth yn grefydd y teulu, yn grefydd adra. Ac oedd lot o'n eglwysi ni wedi cychwyn mewn cartrefi pobl cyn cychwyn adeiladu y capeli. A gallwn ni enwi capeli gychwynnod mewn tai, ffermydd a tyddynod, ribid i res wrthach chi, petas ar unrhyw werth mewn hynny. Gweddiwch adra, darllenwch eich Beibl adra, didwch eich padar adra. Os gynnwch chi blant, os ganddoch chi wirion, darllenwch straeon am Iesu Grist hefo nhw, gweddiwch hefo nhw, gweddiwch drostyn nhw, oherwydd crefydd adra, tua thre, yn heilwyd ni, yn ogystal ydy Cristnogaeth, yr addoliad yn y deml ac yn y tai. Ac yna i gloi yn sydyn, mae ganddo ni un bach arall, sef cenhadu. A mae hwn yn plesu hefo'r caredigrwydd ar heilioni ac hefo'r addoliad. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw, mae'n dweud ar y diwedd yn fama, ac yn cael eu hachub gan Dduw, gwaith Dduw ydi o,
Gwaith ni di cyhoeddi'r efengil a byw yr efengil a rhannu'r newyddion da. Gwaith Duw ydy dod â phobl i ffydd yn Iesu. Bob dydd. Bob dydd yn y cyfnod hwnnw oedd pobl yn dod i gredu yn Iesu Grist. Ac felly o'r cychwyn, nodwedd neu elfen yn yr eglwys oedd yr elfen enillgar genhadol yma. Tydan ni ddim yn gymdeithas gyedig, glywedig, ynysig, digyswll, ond da ni'n gymdeithas sydd wrth y reddf i ymestyn allan yn y mannau hynny lle rydyn ni'n byw. Ac oedd hyn yn digwydd mewn mwy nag un ffordd. Oedd o'n digwydd drwy y caredigrwydd rhwng Cristnogion a'i gilydd. A fod pobl yn edrych ar y Cristnogion, bobl newydd, mae'n dweud, mae yna rhywbeth sbesial rhwng rhain. Mae yna gariad arbennig, mae yna ofal arbennig rhwng nhw. Dwi eisiau gwybod mwy pam bod nhw fel yma. Oedd hwnna'n un o'r nodweddion. Mi oedd y nodwedd yma o helpu pobl tu allan i'r gymuned. Gŵr cloth wrth borth prydferth y deml. Helpu dyn anabal, oedd heb yrfa, oedd rioed wedi ennill cyflog. Mi oedd y Cristnogion yn helpu. Ac oedd pobl yn gofyn, pam bod rhain yn helpu? Weithiau, da ni ddim yn deall yn iawn pa mor brin oedd gofal cymdeithasol yn yr Ymerodraeth Rufeinig cyn i Gristnogaeth ddod. Da chi'n gwybod bod arfer o adael babanod allan i farw os oedden nhw ddim isio nhw cyn i Gristnogaeth ddod i'r Ymerodraeth Rufeinig? Neu'n wedig merched. Oedd teuluoedd eisiau cael bechgyn yn blant a mi oedd merched yn cael lot o blant yn aml iawn. Ac yn aml, os oedden nhw'n cael merched, oedden nhw'n gadael y babanod y tu allan yn y wlad neu tu allan i'r tŷ i farw. Ond yna, dyma Cristnogaeth yn dod a dyma Cristnogion yn dechrau mabwysiadu plant a gofalu am blant. A mi oedd pobl yn gofyn pam bod nhw'n gwneud hyn? Pam bod yna rhywbeth gwahanol yn y bobl Iesu Grist yma? Ac wrth gwrs, elfen arall oedd i bod nhw'n rhannu'r newyddion am Iesu Grist. Ewch i breges Pedr yn y penodau sy'n dilyn. A Pedr yn dweud, nid oes iachawdwriaeth yn neb arall y mae ni'n hachub, neu nid oes enw arall wedi roi o dan y nef. Sef Iesu Grist. Oedden nhw'n cyhoeddi Iesu Grist hefyd. Felly, da chi'n cael y cyfuniad o'r ymarferol a rhannu y newydd am Iesu, y farwolaeth ar y groes dros bechoda, yr atgyfodiad gogoneddus ar y trydydd dydd yn concro marwolaeth. Ac oedden nhw'n enillgar. Ac oedd pobl yn dod i gredu. A da ni angen ail ddarganfod yr elfen yma. Da ni eisiau gweld eglwysi'n tyfu, da ni eisiau gweld Ebenezer yn tyfu yng Nghaerdydd yn ystod y cwpl o flynyddoedd nesaf yma. Da ni eisiau croesawu teuluoedd newydd. Da ni eisiau croesawu unigolion o bob oed. Gan i harwain nhw at Iesu Grist ac i sylweddoli y cariad rhyfeddol sydd yma gan Dduw, oherwydd dyma mae Cymru i angen heddiw yma. Iesu Grist a'r newyddion da. Er mwyn i enw, amen.